Joy Guru, paikha. Joy Guru. Tabuk prarthana paikha. Tabuk nam dhyan ni somoi wngkha. Joy Guru. Nam khaibaidi. Bande Purushottamam, Bande Purushottamam, Bande Purushottamam. Joy Guru, tabuk prarthana paikha, nam dhyan paikha tabuk Thakurni boi porna bwkhak thanan swkang ang tinini purohitni onumoti santeo Thakur. অন্তরায় আর কোনো রিপোর্ট হতো না। যদি শিক্ষা দিতে চাও, তবে কখনো শিক্ষক হতে চেও না। আমি শিক্ষক, এই অহংকারে কাউকে শিখতে দেও না। অহংকে তত দূরে রাখবে, তোমার জ্ঞানের বা দর্শনের পালা তত বিস্তার হবে। অহংতা যখনই মিলিয়ে যায়, জীব তখনই সর্বগুণ সম্পন্ন নির্গুণ হয়। স্বস্তি। Tumung hamnani muchung khe hinkhe sima bolai mano yakardi, jotonino kok khwnadi tei je nini khapangni torsanano rwngma phwrwngma muchung khe hinkhe kunu phuru phano phwrwngnaisa wngwi tongna ta muchungdi. Ak phwrwngnaisa omohai borang gyano kebono swrwngna rwya. Borangno jeswk hakchal toniwano nini simungni eba nukmungni berem aswkno phuarjak wngnai. Jephuru borang paiwi thango, aphuruno ilim kwrwngkuk gun kwrwi tai hai wngwi tongo. Jai Guru. Jai Guru. Mung gwnang Toripita Debbarmano Bangla tei Kokborok soijon sor pori khnana bagwi ang Thakur thini bono kaham khe tongna bagwi swijao. Jai Guru. Tabuk English soijon sor pori khnanai borom gwnang Rumai Debbarma, Robicharan Thakur Para, Ampara Satsongo Kendro. Jai Guru. Jai Guru. Thakurni yak baithang swijak English soijon sor kisa pori khnarwnai. If we have committed any sins, confess it in anguish, it shall be canceled soon. Be careful. Do not suppress narrowness of sin. If you do, it will increase gradually and quickly lead you to extreme degradation. Whatever of evil you suppress within will increase. Peace, peace, peace. Jai Guru. Jai Guru. Borom gwnang Rumai Debbarmano English soijon sor pori khnana bagwi. Tabuk chwngno nari niti pori khnarwnai mung gwnang twi Unoyi Debbarma, Madhabari, Ampara Satsang Kendro. Jai Guru. Jai Guru. Porom Premomoy Sri Sri Thakurni Nari Niti bijap kisa pori khnario. মায়ের মতন। তুমি মানুষের মায়ের মতো আপনার হইতে চেষ্টা করো, তাহা কথায়, সেবায় ও ভরসায়, কিন্তু মেশায় নয়। দেখিবে কতই তোমার হইয়া যাইতেছে। বাণী সংখ্যা 1। জয় গুরু। Jai Guru. Mung gwnang twi Unoyi Debbarmano nari niti pori khnana bagwi. Tabuk sahityo o sodachar pori khnarwnai mung gwnang twi Payal Debbarma, Madhabari, Ampara Satsang Kendro. Jai Guru. Jai Guru. Sri Thakurni Shastro Sodachar Gronthoni kichu ongso pat khai tongo. যারা অযথা নিজের শরীরকে কষ্ট দেয় বা নির্যাতন করে, তা যদি সত্তাপোষণী না হয়, তাদের অন্তর্নিহিত ঈশ্বরের জীবন্ত আশীর্বাদকে নিপীড়িত করে তোলে, সে পীড়ন ঈশ্বরকেই স্পর্শ করে। বাণী সংখ্যা 17। জয় গুরু। Jai Guru. Tabuk prarthana bo paikha, nam dhyan paikha, Thakurni bai bijap paikha tabuk. Tei kisa thanani rwchapmani khotolo. Amoni swkang ang purhi no onumoti sanjabo. Jai Guru. Dadu, nono bo sai rwkha bwla, agugwi thangni hwnwi. Do akon rwchap rw sidi. Jai Guru dadu. Tabuk puila rwchap khnanai mung gwnang Mohit Debbarma, Robicharan Thakur Para, Ampara Satsang Kendro. Jai Guru. Bondhu. Jai Guru. O khachukni Thakur Sri Anukul, khulumung yapharo chwng nono, tini kwthar wngkha bwkha chini, nini nwng achaima bagwi. O khachukni Thakur Sri Anukul, khulumung yapharo chwng nono, tini kwthar wngkha bwkha chini, tini nwng achaima bagwi. Phwrwngkha nwng chwngno hamjaklaima, bwkhao achaikha kwtal uansukma. Phwrwngkha nwng chwngno hamjaklaima, bwkhao achaikha. achaikha kwtal uansukma. Bwswkno kwbai swnamkha nwng, bwswkno kwbai swnamkha nwng, nini hamjakma kobolwi. Bwswkno kwbai swnamkha nwng, nini hamjakma kobolwi. O khachukni Thakur, Sri Anukul, khulumung yapharo chwng nono, tini kwthar wngkha bwkha chini, tini nwng achaima bagwi. Dhormoni kokno nwng sapaima, dhormoni kokno nwng pirphaima, dhormoni kokno nwng sapaima, dhormoni kokno nwng pirphaima. Kebo khwnaya, kebo nukya tong, ama bwsano khaima hai. Kebo khwnaya, kebo nukya tong, ama bwsano khaima hai. O khachukni Thakur, Sri Anukul, khulumung yapharo chwng nono, tini kwthar wngkha bwkha chini, tini nwng achaima bagwi. Kuti kuti lanani bwkha dujak se, kuti kuti bororok tong kwchang naio. Kuti kuti lamani bwkha dujak se, kuti kuti bororok tong kwchang naio. Tong kwchang rwdi, kha kwchang rwdi, tong kwchang rwdi, kha kwchang rwdi, tong kwthar rwdi nwng chwngno. Tong kwchang rwdi, kha kwchang rwdi, tong kwthar rwdi nwng chwngno. O khachukni Thakur, Sri Anukul, khulumung yapharo chwng nono, tini kwthar wngkha bwkha chini, tini nwng achaima bagwi. O khachukni Thakur, Sri Anukul, khulumung yapharo chwng nono, tini kwthar wngkha bwkha chini, tini nwng achaima bagwi. O tini nwng achaima bagwi. O tini nwng achaima bagwi. Joy Guru, paikha. Joy Guru. Mwchang Mohit Debbarmano belai khwnathok khe rwchap khwnarkha. Tabuk chwngno tei kaisa gan rwchap khwnarwnai mung gwnang twi Antra Debbarma, Rajkandi, Ampra Satsang Kendro. Joy Guru bai, line o tong. Joy Guru, tongo. Joy Guru jotono. मुरली बजाए कान्हा आज नव वृंदावन में, मुरली बजाए कान्हा आज नव वृंदावन में। मुरली ने ऐसी धूम मचाई, छाया नभ ज्योति समार। मुरली ने ऐसी धूम मचाई, छाया नभ ज्योति समार। मुरली बजाए कान्हा आज नव वृंदावन में मुरली बजाए कान्हा। कुंज गली नव साज सजाए, देख पपीहा गीत सुनाए। कुंज गली नव साज सजाए, देख पपीहा गीत सुनाए। जमुना में आया फिर से ज्वार, जमुना में आया फिर से ज्वार। नव वृंदावन में मुरली बजाए कान्हा आज। नव वृंदावन में मुरली बजाए कान्हा आज। सजल नयन पद निहारे, सदियों से पलकें बिछाए। सजल नयन पद निहारे, सदियों से पलकें बिछाए। पूरन कराए मन की आस, पूरन कराए मन की आस। नव वृंदावन में मुरली बजाए कान्हा आज। नव वृंदावन में। हो, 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 हो। मनमोहन प्रभु परम दयाला, प्रेममय से जग उजाला। मनमोहन प्रभु परम दयाला, प्रेममय से जग उजाला। प्रियतम श्री चरण के प्रभु दास, प्रियतम श्री चरण के प्रभु दास। नव वृंदावन में मुरली बजाए कान्हा आज। नव वृंदावन में मुरली बजाए कान्हा आज। नव वृंदावन में, नव वृंदावन में, नव वृंदावन में। Joy Guru. Joy Guru, belai kaham wngkha khwnathokha. Tabuk chwngno tei kaisa rwchap khwna rwnai mwchang Bing Sky Debbarma, Lolit Bazar, Ampara Satsang Kendra. Joy Guru. Joy Guru. Guruni mung bai rung kochokjak, jephuru kwlwk thangana, aphuru tal sal groho athuk kwrwi, borobo kwlwk thangana. Guruni mung bai rung kochokjak, jephuru kwlwk thangana, aphuru tal sal groho athuk kwrwi, borobo kwlwk thangana. Kwdwkmani salni ulo, kwran twisao twi lomsakha. Kwdwkmani salni ulo, kwdwkmani kwran twisao twi lomsakha. Tabuk twisa yorwi de rung kochokha, taile rung kwchaya. Twisa yorwi de rung kochokha, taile rung kwchaya. Taile rung kwchaya, taile rung kwchaya. Twisa yorwi de rung kochokha, taile rung kwchaya. Twisa yorwi de rung kochokha, taile rung kwchaya. Taile rung kwchaya, taile rung kwchaya. Guruni mung bai rung kochokjak, jephuru kwlwk thangana, aphuru tal sal groho athuk kwrwi, borobo kwlwk thangana. Kwtal kha bai rung kochokha, Doyal Sri Guru bono naikolnai. Kwtal khabai rung kochok kha, Doyal Sri Guru bono naikolnai. Jeswk nobar watwi phaitun taile rung kwlwkya. Jeswk nobar watwi phaitun taile rung kwlwkya. Taile rung nobar watwi phaitun taile rung kwlwkya. Taile rung kwlwkya. Taile rung kwlwkya. Guruni mung bai rung kochokjak, jephuru kwlwk thangano, aphuru tal sal groho athukuri, borobo kwlwk thangano. Kaitor sani bwsa chwngle, nokbarno le tai kiriya. Kaitor sani bwsa chwngle, nokbarno le tai kiriya. Guruni mung bai chandua swngwi tok sawi chwng thangano, tabuk guruni mung bai chandua swngwi tok sawi chwng thangano, tok sawi chwng thangano, tok sawi chwng thangano. Guruni mung bai chandua swngwi tok sawi chwng thangano, guruni mung bai chandua swngwi tok sawi chwng thangano, tok sawi chwng thangano, tok sawi chwng thangano. Raja raja hwnwi chwngle tok sawi chwng thangano, raja raja hwnwi chwngle tok sawi chwng thangano, tok sawi chwng thangano. Guruni mung bai rung kochokjak, jephuru kwlwk thangano, aphuru tal sal groho athukuri, borobo kwlwk thangano, borobo kwlwk thangano. Jai Guru. Jai Guru, mwchang bini swkangno bini khorang kwtwi bai rwchap khna rwmani bagwi. Tabuk chwngno tei kisa rwchap khna rwnai Mwchangti Bipasha Debbarma, Dupsara Ampara Satsang Kendra. Jai Guru, bai. Jai Guru, jotono nani khorang de khna? Khnao, Jai Guru. Jai Guru. Doyal nini kokno sawi tongbo, nono maniya, nono manwi tongthokmani abono saimanya. Doyal nini kokno sawi tongbo, nono maniya, tongthokmani abono saimanya. Chinini poja horwi tongbo, bahai bujinai bini thokmano. Chinini poja horwi tongbo, bahai bujinai bini thokmano. Bono kisa phano chanai naikhe, kisa phano chanai naikhe, thokmano sikhamu. Nono manwi tongthokmani abono saimanya. Doyal nini kokno sawi tongbo, nono maniya. Nono manwi tongthokmani abono saimanya. Nini deni siring soro, bwswk bo tongthok sawi maya. Nini deni siring soro, bwswk bo tongthok sawi maya. Hamjakma bwswk se duguna, hamjakma bwswk se duguna, kisa bo sai maya. Nono manwi tongthokmani abono saimanya. Doyal nini kokno sawi tongbo, nono maniya. Nono manwi tongthokmani abono saimanya. Tulung hamjakma kwrwi khe, sudu kok bai twma wngnai, khulum hamjakma kwrwi khe, sudu kok bai twma wngnai, o kok nono lai twi sakhai, o kok nono lai tesakhai, kebo bujinai kwrwi khao, kebo bujinai kwrwi. Doyal nini kokno sawi tongbo, nono maniya, nono manwi tongthokmani, abono saimanya. Nono hamjakhai kha khariwi, khaja yoknani phan phaio. Nono hamjakhai kha khariwi, khaja yoknani phan phaio. Salburum nini seba karwi, salburum nini seba karwi, kha kama paya. Nono manwi tongthokmani abono saimanya. Doyal nini kokno sawi tongbo, nono maniya, nono manwi tongthokmani abono saimanya. Doyal nini kokno sawi tongbo, nono maniya, nono manwi tongthokmani abono saimanya. Nono manwi tongthokmani abono saimanya. Joy Guru. Paikha. Joy Guru. Belai khorang kwtwi khe rwchap khna rwkha. Tabuk chwngno paithak gan rwchap khna rwnai mwchang Sunil Debbarma, Loril Bazar, Ambra Soso Kendra. Joy Guru kaka, live tong. Joy Guru, ani khorang da khna? Joy Guru, khwnao. Hello. Joy. Borokni hamarini bagwi, borokni hamarini bagwi, sal bai hor bai kabwi. Oro tongo maya gwnang bini achukthaio. Borokni hamarini bagwi, borokni hamarini bagwi, sal bai hor bai kabwi. Par khwlaina, obo hai Thakur boro mannai, obo hai Thakur boro mannai, hayung ha swngcharo. Obo hai Thakur tai boro mannai, obo hai Thakur tai boro mannai, hayung ha swngcharo. Kwthar ha Debogoro khapang toksa biro. Kwthar ha Debogoro khapang toksa biro. Ringwi tongkha Doyal Thakur basini khorang bai. Kwthar ha Debogoro khapang toksa biro. Ringwi tongkha Doyal Thakur basini khorang bai. Kwthar ha Debogoro khapang toksa biro. Thakurni thani joto borok, chwngle joto baksa. Thakurni thani joto borok, chwngle joto baksa. Hindu thuruk jotono chwngle bebak lama kaisa. Thakurni thani joto borok, chwngle joto baksa. Hindu thuruk jotono chwngle, Hindu thuruk jotono chwngle bebak lama kaisa. Par khwlainai Doyal Thakur, par khwlainai Doyal Thakur, Boitoroni par. Kwthar ha Debogoro khapang toksa biro. Kwthar ha Debogoro khapang toksa biro. Ringwi tongkha Doyal Thakur basini khorang bai. Kwthar ha Debogoro khapang toksa biro. Ringwi tongkha Doyal Thakur basini khorang bai. Kwthar ha Debogoro khapang toksa biro. Kwthar ha Debogoro khapang toksa biro. Kwthar ha Debogoro khapang toksa biro. Joy Guru. Joy Guru. Kakano hambai ma rwo, bini khorang kwtwi rwchap khwnani bagwi. Tabuk chwng rwchapmung khwna paikha. Tabuk chwng isto prosongo digi thanai. Tak puilano chwngno thakurni kok sai khwna rwnai mwchang Lingkong Debbarma, Mandai Amparao Sason Kendro. Joy Guru dara, line o tong. Joy Guru kaka, line o tong. Tonggar do kisa, ang bono phone khai tongo. Bo sajak se bono. Joy Guru. Bono to phone khaibo, phone se yachakya, ring tong tongo. Acha, Pollob to tong, Pollob. Joy Guru. Pollob kwrwi da? Tongo yong. Hwnkhe nwng no kisa alochona khai rwdi, o Arjun ba tamo thuma da bachana tamo jani. Yase yachakya. Oh. Joy Guru. Bondi Purushottamam, Maya Gwnang Thakur, Porom Aradhya Jagat Janani Sri Sri Boroma, Porom Pujya Patho Sri Sri Borda, Porom Pujya Patho Sri Sri Acharya Dev, tei Porom Pujya Patho Sri Sri Obin Dara songni yakungo khulumung yapharwi, tei tinini o thinangni chati tei Thakurni sara 36 eba 336 tomo jormo tithi ni mo achaima salni phungo thinangni chati online sotsongo manjagwi tongnai Thakurni samung tangnai dada song tei ani ma phamani soman tei ani sak chalai, ani chwlai okra chakra tei ani mwnai ang phayung hanok jotono ani khapangni hamjakma khulumung tei Joy Guru yapharo. Chwng tini jotono saimano Thakurni 136 tomo eba sara 36 achaima sal. Chwng tini jotono khatung khaja Thakurni achaima salno rwgwi jotono 7ta 5 o je je khainani tongmani abo jotono khlai lainai. Tei chwng DP khaima tabuk je wng tong jorani samung DP, o DP ni bisingtwi chwng je kwtal kwtal samung tei kwtal kwtal simung aborokno chini langmao mukthang khe tisanani tei teibo kwtal kwtal swrwngmung chwng ajinani, aboni bagwino chwng Thakurno, Thakurni samung khlaimani tei Thakurno romani bisingtwi chwng teibo bahai khe nijino upgrade khainani tei sakno bahai khe teibo chuk sarinani, war sarinani, tor sarinani, lok sarinani, aboni bagwino chwng Thakurno romo. Aboni bagwino chwng bono mukthang ideal hinwi kwthang guru, je guruni thani thangkai waisa mwnak lamani simi pohorni lamao tubui phainai. Bono wngkha living ideal, mane jibonto adorsho. Abo ekmatro living, je jibonto, bo simino abo hai khai mano. Tei kwrak poito ni bisingtwi chwng abono manwi mano. Aboni bagwi chwng Thakurni proti chwng obisas oborok phaiya twi, sak soi manya wngya twi. Thakur, aboni bagwino chwng Thakurno romo, jahate chwng kaisa khotolni simi tei kaisa khotolo, tei kaisa khotolni simi tei kaisa khotolo twrwk twrwk bahai khe nijino siniwi man, nijino siniwi bwskango twlangwi thangman. Aboni bagwino Thakur chwngno romwi tongo. Tei Porom Pujyapad Sri Sri Aurobindo Dara samani, "आप पहले ठाकुर जी से प्यार करना सीखिए" hinwi sao. Chwng jotono puila Thakur bai hamjaknani se ma swrwngnai. Hwnkhe aboni bagwi chwng Thakurno puila hamjaknani nango. Jephuru chwng bono hamjakgano, aphuru khe chwng nijino swkang je ang mo samung je khai tongmani, abo ki kaham da? Chwng abono nijino analysis khai mano, abono cherwi nai mano je obo je ang tamo khai tong, obo ani Thakurni sama hai da, ani Thakur sama hai khe ang khai tong. Twi toriwi logi twi phaimani bagwi bwsa jeswk phano hamya wngwi tongthun, tobo bwsani proti bini hamjakma phaio. Se hamjakma bwsa bono jeswk buma bupha song bwsano khoroksa bwsano hamjakbo, aswk o bwsa bumani proti hamjakma phaiya. Because bo amswk je bini masong hamjakma hai, bo amswk hamjagwi maya. Thik Thakur bobo haino chwngno twi dului phaimani, chwngno achai phuruni simi twi dului naikolwi phaima bai bo chwngno, chwng samung hamya rok khai phano, chwng bul rok khai phano bo chwngno nakarwi rijajao. Because chwng jotono bini bwsa. Phiyaba chwng abo hai chwng hamjakna rwngya, because chini chwng Thakur bai jeswk jora tei kwrak poito khe hamjakya swk jora tei chwng bini proti hamjakmung phaiglak. Aboni bagwino give and take, mane rimung bai naharmung, mane nahamung abo tongnani nango. Chwng je abono wngkha istobriti, je istobriti tei prarthana khaimung phung sarik, aboni bisingtwino chwng Thakurno hamjakmano. Thakur je samani sottanusarano nwng tumung Thakurni hai wngwi tongkhai, abo nini bisingo haino dalim phati khai pekhagwi phaima hai, abo hai kheno nini bisingo nukjaknai hinwi sao Thakur. Aboni sei je bumani kaisa khoroksa bumani hamjakmung bwsani proti je, abo haino Thakur bo chini proti hamjakmung amswk. Sei bo chwngno buma khoroksa bwsano nai twi dului phaima hai, bo bwsani proti amswk hamjakma bagwino bwsano banchina bagwi phano buma langma sasawi rio. Abo borok munisuni bisingo simiya, abo toksa toktwi, toksa tokmili, jotoni protino abo hai wngo je bwsano charina bagwi buma orai porai nango. Bwsano bahai khe torinani loknani bagwi uansugwi paiya abo hai. Hinkhe chwng jotono Thakurno bo obo hai kheno hamjaknani nango je bo tamo nai, bini samungrok tamo, bo tamo chwngno saklai tong, abono chwng jai jai khe khao uansugwi chini khorogo twi tongnani nango. Aboni bagwi ani kulogo teibo sanai tongo, chwng Thakurno puila hamjakna nangnai kha bai poito kwrak khai, aboni pore kheno twrwk twrwk chini bisingo abo automatically habwi thanai. Tini o phung kwchang jorao Thakurni achaima talo bini je tini jonmo tithi, o salo ang kisisa Thakurni koklam samani orono mwthaka tei oro manjagwi tongo. Thakurni proti teibo bahai khe teibo hamjagwi man, teibo khapang khariwi samung khlai man. Chwng jotono Thakur abono chwngno teibo sotonthun, chwngbo jahate teibo Thakurni proti agugwi thangwi manthun. Abono ang Thakurni thani, Thakurni kwthar yakungo khulumung yapharwi ang tini ni o thaise thaise kok samani, Thakurni koklam samani orono mwthaka, haino hai jotono no khulumung yapharwi Joy Guru. Bonde Purushottam. Joy Guru. Joy Guru darano. Paikha. Thakurni kok sai khwnarwna bagwi tabuk chwngno tei kaisa sai khwnarwnai borom gwnang Thagu Satya Ranjan Debbarma. Joy Guru Thagu. Tei Joy Guru. O online satsongo o Thakurni je poja ruju tongnai dada song borok nobo ang haino khulumung tei Joy Guru yapharo. Puilano maya gwnang Sri Sri Thakur, Poromaradhya Jagat Janani Sri Sri Borma, Porom Pujyapadu Pitri Dev Sri Sri Borda, Porom Pujyapadu Sri Sri Achyuta Dev, tai Porom Pujoniyo Sri Sri Obin Dadani yakungo ani paiphlaiya khulumung yapharo. Tini bishesh ekta din, tai srapsa tongkheno, chini thaisa thaini sawino ang pairinani chaitogo. ভালোবাসার টান কর্মে আনে সফলতা, জীবনে উত্থান। Thaisingo je abono, ভালোবাসার টান কর্মে আনে সফলতা, জীবনে উত্থান। Langmao hamjakmani kwrwi khe mungsa samungo sophol wngwi manya. Hamjakma bobo, sartho sara hamjakma. Sarthono twiwi hamjak khe aro abar tan phaimaya. Lekha pora khetro bo hindi naidi, je bisoyno twiwi ang hamjago, ba je subject no twiwi, je subject no ang hamjago, ani thani a subject no ayatto khlainani, mani kwlai wngo. Abo haino Thakurno hamjakya sak, bini phaising tan gojiya, bini proti tan gojiya khe isto samungo sophol wngwi manya. Tan phaina hinkhe bono swkang hamjakna nangnai. O hamjakma bahai khe phainai, bini nam den khlai khe o tan gojinai. Abagwino jotto samungni logi nam den bai jukto wngna nangnai. Chwng itihas rogo nugo je age muni risirok jug jug romwi nam den khlaio, hatai kuchuk kuchuk rogo thangwi, bolong bisingo thangwi. Hinkhe se borokni sadhona siddhi wngo. Kajei namden wngkha asol, mane, chini, mane, guruttopurno. Jojon jajon istobriti sostoyoni palaimani logi logi namden bo gurutto rwna nangnai, namden no bo. Kaisa gotona sawino ang pairwsinai je Odhyapok Thakurni sisyo Ponchanon Sarkar. Bo bini boyos jokhon 3 bochor, aphuruno bini khorogo, mane, matriculate ni giyan gwnang. Bo torwi 16ta bhashani master degree bo naharjak, naharkha. Letter mark manwi. Bo bahai khe Thakurni dikha naharkha, aboni kothoma to kwbangma, abo ulo sawano. Khoroksa kotipoti Marwarini bwsla. Rangni to bini obab kwrwi. Bini bwsla sat bar matric fail. Mane sat bar matric rwi rwkha bwslano, kintu sat bar no bo matric fail khaio, khaijak. A Marwarini bwsla. Hwnkhe yang odhyapok, oi je Thakurni bishisto bo kormi ba Thakurni sisyo, o Ponchanon Sarkar, bo bini samungni obosor, mane pension naharwi bo, mane nogo phaikha. Hwnkhe nogo phaiwi bo bwslani aro thangwi je bini obosor jibon aro thangwi kisa kati rwna hwnwi bo bwslani aro thangkha. Hwnkhe ei je bwslani aro thango hwnwi khwnawi khoroksa je o kotipoti Marwarini aro thangwi saikha. Acha dada, nini sajla to sat bar porikha rwibo matric pass khlaiya. Nwng samung mungsa khlai naikhe tamung hwnwi bono saikha. Ponchanon Sarkar tabuk bini bwslani nogo phaikha hwnwi khwnao, phaijak hwnwi khwnao. Nwng nini nwslano bo bai waisa pori rwnani chesta khlai naidi. Hwnkhe Marwari a borokni kok bai Ponchanon Sarkarni aro thangwi bwslani joto kok sabaikha bono. Hwnkhe Ponchanon Sarkar da saka je, "Ang to tabuk obo hairok khlaina bo selerkha," hwnwi. "Obosor japon khlainani hwnwi se ang oro phaimani," hwnwi. Hwnkhe Marwari onek ononoi binonoi khlaiwi, kuno mote odhapok o je Ponchanon Sarkarno gosi rwkha. Hwnkhe jothariti bwslano o Marwari bwslano aro phunugwi rikha, sini ri rikha. Hwnkhe jothariti bo aro laisoka a bwsla. Puila porina thangma dinnono oi je odhapok Ponchanon Sarkar bono dagikha, "Thangla, nini bachwino sawi di, thok rohor di hwnwi. Thok naharwi ani bwsago malis khlai pai di." Hwnkhe thok naharwi phaiwi bini bachwi mani bini bahamjwk oi je Ponchanon Sarkarni, aboni thini thok naharwi phaiwi Ponchanon Sarkarni sago, mane odhapokni bwsago o je cheraino malis khai rwkha. Taini dino phaikha a Marwarini bwsla. Hwnkhe bono haino hai saoka, "Thangla, nini bachwi tamo bazar khlaina tong, bazar kisa khlai rwphaigra di." Hwnkhe mani porina thang brum brum se, abo hai khe o cheraino porina phaikha sara dinno kunu ya kunu samung tang rio. Hwnkhe porina le pori rina khe salsa pansa achuk riya kho. Abo hai khe mang masni mas thangma ulo, mane masni mas thangmani ulo, bono poto pori riya kho salsa phano. Hwnkhe yang matric porikhani tei mas kaisa se tongsio. Bini matric porikha mane phai rwnani tabo. Aphuru oi je odhapokni bahamjwk bwkrano, mane odhapokno bono thangwi sao je, "Babu, nwng to o chwraino salsa phano se pori boi twi achuk rwma se nono nukya kho. Bini to porikha tai mas kaisa se tongsio." Hwnkhe aphuru odhapok bo thansa muitu manma hai wngkha, "Ari, ahai da wngkha, acha," hwnwi bo hwnkha. Teini salo o cherai porinani phaikha. Hwnkhe odhapok bono swngkha, "Acha, nwng bo subject porinani bagwi ani oro phaikhamun? Tubula nini a boi rokno tubdi." Hwnkhe aphuru Ponchanon Sarkar o cheraino mane kothoma saka. Achukri bini gana achukri. Phai brum brum aphuru khe o mas kaisa se tongsio ba. Hwnkhe kunu dino bono Bangla twi kothoma sao, kunu dino Ingraji no twi kothoma sao, kunu dino ongko subject no twi kothoma sao. Ai khe mang o mas kaisa o bono kothoma simi sai khwna rwkha. Mane kerong kothoma hai khe kothoma simi bono sao, hai kheno mane porikha phaikha. O cherai porikha bo rwikha. Porikha paikhe Ponchanon o cheraino ringwi saka, "Thani, nini babuno ringwi nahar sidi, mane nini babuno ringwi ang aro tuphaidi." Hwnkhe bo buphano ringwi tubkha. Ponchanon da aphuru bono saka je buphano, "Nwsla taklai mane first division narwgwi bo pass khlainai." Hwnkhe kubuino result out wngkheno o cherai first division narwgwi pass khlaikha. O cherai buphano saka, "Babu, ano master porima se kwrwi. Porina thangkhe thok bai bini bwsak malis khlai rwo, kunu din kunu din twi khok rwo, kunu dino bazar khlai rwo, abotwi mang se khlai rwma ulo salsa bo ano mane golpo saka. Golpo sate sate bini golpo rok ani khorogo chopjagwi thangbaikha. Bangla bisoi hindi, ongko hindi, English, Ingraji hindi, itihas hindi, bhugol hindi, bigyan hindi, abo bebakni bisoi twi bono kothoma sarwi bini bokhorogo mane habri rwkha. Ang porikha rwui pass wngkha. Porikha result nongkhor khe misti baksa rok tubuwi bupha bwsa phailaiwi, mane Odhyapok Ponchananda naro phailaikha. Hwnkhe bono swngna muchungkha, swngkha bupha je nwng bobotwi khe pori rwui ani sajlano je sat sat bar matric porikha rwui se bo pass khaimaya. Hwnkhe nwng bomotwi khai o kisisa koyek mas ni bisingo bono abo hai khe nwng bono pass khlai rwi mankha. Aphuru Ponchananda mane gombhir ekta nini nwslani obab kaisa tongmani. Abo wngkha tan ni obab. Mane oi je hamjakmani tan ni obab. Kuno phaiching phano twi. Hwnkhe bono puila ani seba khlai rwui, ani phaiching bini tan bari rwkha. Ano bo seba khlaite khlaite, ani kok khnate khnate, bo ani phaiching, bo ano hamjakna suru khaikha, ebong ani phaiching bini tan wngkha. Je ani phaiching bini tan barikha, aphuru khe ang bono golpo akare protita subject, 10ta subject twiwi bini khorogo habri rwkha. Ei abono naidi, ভালোবাসার টান, কর্মে আনে সফলতা, জীবনে উত্থান। Tini o kwthar online satsongo je luajinai, bini songsar, bini takhuk bukhuk, bini pariparsik jotono no Thakur kaham kwrwng khe tonjathun. Ar tini je kom thengnai, bini bagwi bo ang alaida khe Thakurni thani bini saririk, bini paribarik ni kaham kwrwng ni bagwi Thakurni thani surio. Ar tini je o kwthar online satsongo je manjak tongnai jottoni no Thakurni thani hamkrai sanwi ani kok thaisa thaini samung orono mwthagwi rwkha. Jotono no Joy Guru. Joy Guru, Thakurno, Thakurni kok kwthar sai khwnarwma bagwi. Tabuk isto prosongo paikha, tabuk chwng amwimung bwkhak thanai. Phainai salni thinang jatini satsongo North District ni Guru paithago Guru mansongno ang kobajao. Aboni bagwi Joy Guru. Joy Guru. Tini kwthar online thinang jatini satsongo belai kheno hambai kha. Gan kirtani jotono. Tini ni khai next Robibar bo tini Sunday thinang jatini satsong wngnai. Tini North District ni ang jotono kobokjago satsongo manjana bagwi. Joy Guru jotono. Joy Guru. Tabuk chwngno Purushottom Joy Dhoni ri khwnarwnai Mwchang Raj Debbarma, Madhab Bari Ampara Satsang Kendro. Joy Guru dara. Joy Guru. Vande Purushottamam. Vande Purushottamam. Vande Purushottamam. Vande Purushottamam. Vande Purushottamam. Vande Purushottamam. পরম প্রেমময় শ্রী শ্রী ঠাকুর অনুকূল চন্দ্র জি কি জয়। পরম প্রেমময় শ্রী শ্রী ঠাকুর অনুকূল চন্দ্র জি কি জয়। পরম প্রেমময় শ্রী শ্রী ঠাকুর অনুকূল চন্দ্র জি কি জয়। পরমারাধ্যা জগজ্জননী শ্রী শ্রী বড়মা কি জয়। পরমারাধ্যা জগজ্জননী শ্রী শ্রী বড়মা কি জয়। পরমারাধ্যা জগজ্জননী শ্রী শ্রী বড়মা কি জয়। পরম পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী বড়দাদা কি জয়। পরম পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী বড়দাদা কি জয়। পরম পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী বড়দাদা কি জয়। পরম পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী আচার্য দেব কি জয়। পরম পূজ্যপাদ শ্রী শ্রী আচার্য দেব। বন্দে অহং কৃষ্টি দেবতম। বন্দে অহং কৃষ্টি দৈবতম। বন্দে মাতৃবর্গম। বন্দে মাতৃবর্গম। বন্দে। ঠাকুরনি 136তম শুভ জন্মদিবস কি জয়। জয় গুরু। Joy Guru, tabuk chwng Thakur khulumlainai, Thakur khulummani pore tini twiphang okra phung kwchak thwinang chachi satsongono mwthak rwnai. Joy Guru. Kaham kwrwngni bagwi surio. Tai tini online je thinangni jatini je kwthar satsongo tinini bagwi aswk jora twino mwthagwi rosawi rwjakha. Jotono no Joy Guru. Joy Guru, jotono no Joy Guru. Joy Guru, jotono no Joy Guru. Jotono no Joy Guru. Joy Guru, jotono Joy Guru. Jotono no Joy Guru. Sanchalona bo belai khe khub sundor wngkha. Jotono no tini phung kaham, jotono no Joy Guru. Joy Guru, jotono no Joy Guru. Joy Guru. Jotono no Joy Guru, phung kaham. Joy Guru, jotono Joy Guru.